Zwino kha mafhungo e ra a vhala ṋamusi, nṋe ndo a vhea ṱhoho ine ya ri Vhuṱungu ha u thubiwa, The Bitterness of Captivity. Vhuṱungu ha u thubiwa. Hafha fhethu hu pfi milamboni ya Babele. Zwino ndi khou nyanga u thoma nda vha vhudza uri Babele ndi ngai, ndi gai. Babele vhathu vhanzhi vha ya hu ḓivha. Vha hu ḓivha ri tshi khou amba khotsi, khosi kana phuresidennde Nebukadanetsara, nga maanḓa nṋe ndi ḓo amba wa vhuvhili. Muṅwe na muṅwe u ya mu ḓivha uri a vha mamusanda kana e phuresidennde kana a vha khosi, vho vha vha muthu wa tshiṱuhu, vho vha muthu wa u funa zwithu, vho vha vha muthu wa u tambudza. Ndi vha Babele, ri u ḓivhiswa ngazwo. Tshiṅwe tsha zwiṅwe zwi no nga vho 1980 something ri hu ḓivha nga muṅwe phuresidennde o no itwa Saddam Hussein. Musi vhathu ri sa tou vhidza uri Babele, ri tshi vho ri Iraq kana Iran kana zwo ṱangana na Syria. Houḽa munna a hu na vhathu vhanzhi vho aluwanyana vhahulwanenyana vha sa mu ḓivhi uri hu na phuresidennde we a vhuswa a vhuya a vhusa o no itwa Saddam Hussein. Vhaṅwe na madzina vho a hiriwa upfi vho Saddam Hussein. A si phuresidennde nyana, a si muthu zwawe, a vha sokou mu tendela zwino, mara zwawe zwo vha zwi zwiṱuku kha zwa Nebukadnetsara. Haleluya! Ndi dovhe ndi vha ṱalutshedze ipfi ḽo no pfi u thubiwa. U thubiwa ndi u dzhiwa nga nkani, ndi u dzhiwa nga swili. A ni ḓiambeli, ni vha ni si khou luvheleliwa. Hu itwa tshiṅwe na tshiṅwe, ndi a ni tshe na mbofholowo kha inwi muṋe, ni vho tou langiwa, no thubiwa. Hafha fhethu vho pfa Babele uri hu vhusa uyu munna wa tshiṱuhu. Milamboni ya Babele ndi he ra dzula ra lila ri tshi elelwa Tsioni. Tsioni ndi Jerusalema. Vha khou humbula zwa Jerusalema. Zwino zwi ḓa hani uri avha vhathu vha lile vha tshi khou humbula zwa Jerusalema? Mafhungo khea. Heyi khosi ino ṱwa Nebukadanetsara Ndi khosi ye ya vha i tshi funa u langa, i tshi funa vhupfiwa na u langa mashango manzhi, na u levha yo vha i tshi levha. Zwino vho ṱuwa vha ya hangeini Jude, Judea kana kha vha kha vha ri ndi ri Jerusalema. Vha tshi swika hangeni, muhumbulo muhulwane wo vha u si wo yo dala, wo vha u yo u lwa heḽiani shango ḽa hakeni. Vha tshi swika ngeni u tou sumbedza uri zwa vhukuma kuma vha vhathu vha na tshiṱuhu, a vho ngo vho ṱuwa na, na zwithu zwoṱhe zwa nndwani. Vha ḓovha vho ṱuwa na magoli ane ra ri ndi manyala, vho ṱuwa na dzithennge, vho ṱuwa na zwa zwiropulani zwi no pfi zwi Ardifaka na vho Rofa na vho Squadron, na henezwiḽa zwo no spina nṱha ha muya hu khou iwa nndwani. Vha tshi swika ngeno vha swika vha tinga muḓi woṱhe wa Yerusalema. Hezwi vho no tinga muḓi woṱhe wa Yerusalema, khosi Tsedekia a zwi ḓivha uri zwino ho vhifha. Ndi nndwa, havhaḽa vhathu vha sokou dzula nga ngomu. A zwi ngo ita ṅwaha muthihi kana miraru kana miṋa kana yo swika miṅwaha ya naini vho vha tingela nga ngomu u swikela nḓala i tshi dzhena. Ngauri ndi tshiswole, Yerusalema Yerusalema ndi fhethu hune ha rabeliwa. Ho vha ho fhaṱiwa na zwifhaṱo na zwiṅwe zwithu zwa ndeme zwinzhi, na Solomo vho sia zwiṅwe zwithu zwa mavhaivhai zwa u takadza Mudzimu. Tshiswole tsho ri u swika tsha thuthekanya zwithu zwoṱhe zwiṅwe. Tshi tshi thuthekanya hezwinoni zwithu zwoṱhe, tsha dzhia na Vho Tsedekia, muphuresidennde kana khosi, na mufumakadzi na vhana na, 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 na dziminista dzoṱhe. Vha pfa haya mafhungo, ndi khou nyanga u thoma nda vha sumbedzisa uri Nebukadnetsara ndi nnyi. Hezwi hoyu phuresidennde wa afha Yudea o no swika ngei na vhana vhawe, Ho dzhiwa vhana vhawe, wa u thoma a ima a mu lavhelesa vha tshi khou mu vhona vhoṱhe. Pfumo ḽa ri gi kha khana, malofha ri tata tata tata. Ṅwana ri eh, a sedza nṱha ri eh, a ri bi, a vho lovha. Khotsi khotsi vha khou zwi vha khou zwi vhona. Wa vhuvhili na ene a pfi nga mpundu nda mpama bi. A ṱhavhiwa malofha ri tsaa, a ri gwada-gwada. Zwi khou itwa phanḓa ha khotsi na vhathu vha khou zwi vhona. U swikela vhana vhoṱhe vhaḽa vhone vhoṱhe pfu vha tshi fhelela ngo pfi ngo gwaziwa. Ene muṋe musanda vho tou mu nongola maṱo vha mu litsha. Vha tshi pfa itsho tshiṱori a tshi takadzi. Vho tou mu nongola maṱo vha mu litsha o ralo. Kherelini hu hafhanoni kerekeni ya Rugged Cross ha ḓa vhathu vha tshi khou ḓo ri thuba nga swili. A vha sokou ḓa kha Mamphusana o rali, a vha sokou ḓa kha muṅwe muthu. Vha ḓo ḓa kha vhabishopo vha livhana na vhabishopo vha zwi ḓivha uri ra vha wina a hu tshena ane a ḓo amba tshithu. Zwi amba uri khere maswole o ima hafha nnḓa, vhabishopo ndi vhone vho no tea u bva vha swika vha amba hafhaḽa vha ima vha tshi khou imelela riṋe. Zwino arali ni ra vhuya ra vhona vha tshi sarenda, nṋe ri ḓo dovha ri mini? A si khwine ri tshi tou tevhela? A riṋe ri a ḓi tevhelela ro kula. Zwino na havhaḽa vhanna vho ita ngo ralo, ngauri zwino khosi Vho mbo ḓi dzhiwa vhoṱhe khezwiḽaa vha khou ṱuwa vha khou iswa Babele. A vha khou ṱuwa vha tshi khou tou funa. Zwi amba zwo ri vha khou ṱuwa vha tshi khou rwiwa, hu tshi khou itwa tshiṅwe na tshiṅwe, vha tshi khou tambudziwa, vha tshi khou semiwa. Na henengei vha tshi swika, zwi amba uri dzo swika dza vhuya. Mafhungo khea. Vha khou tambudziwa. Vha bva Jerusalema, vho no ḓowela zwine vha tshilisa zwone hangei. Vha ya ita all night prayer sa all night prayer ine ri khou ḓo vha nayo. Vha ya vha na dzi anniversary dza u takalela miṅwaha miṱanu ya uri tshivhidzo tshi hone, vha tshi khou renda no imba vha tshi khou imbela Mudzimu. Vha ya imba sa zwe ra vha ri khou imba zwone vha tshi khou imbela Mudzimu. Vha ya ḓidzima, ndi zwine vha tshila ngazwo ngei Jerusalema. Vha tshila nga u renda Mudzimu, nahone vha kha nnḓu ye vha tou mu fhaṱela, vho shumisa zwoṱhe zwine vha vha nazwo uri Mudzimu washu ri mu rende fhethu havhuḓi. Havhaḽa vhanna vha tshi khou tambudzwa vha tshi khou ralo, ndi hafha he vha dzula fhasi. Hei, nṋe ro humbula zwa ngei murahu ro vha ri tshi rabela vha khou zwi humbula zwa uḽa ṅwaha hei uḽa munna tshi ri ri tshi imba uḽa munna takuwa tshina nga maanḓa ngei phanḓa a tshi tshina ra vhona u tshi ḓa tshedza ri a zwi humbula zwa uḽa ṅwaha vha tshi khou amba vha tshi hei ri tshi khou lidza ri tshi khou ita vha khou thoma u amba mini miḓifho yoṱhe ya kene murahu uri ho vha hu tshi ḓifha mani vha khou zwi humbula ngeiḽa one na thi yo thoma ri tshi hu tshi ri tshi pfa vhuṅwe vhuṱanzi ho ro ita mini vha khou thoma u ṱalutshedzana mafhungo avhuḓi ndi hafha hune vha ri milamboni ya Babele ndi he ra dzula ra lila ri tshi elelwa Tsioni kha miṱu ya hone ra fhahea dzinḓila dzashu. Riṋe ri tshi bva nga matsheloni hafhanoni ro tou funa uri ndi ḽa muladza, ndi ḽa mukapu, ndi nwa tie, ndi ambare zwiambaro zwifhio, ndi ṱuwa nga ifhio nḓila, ri vha ri khou tou funa, ri na freedom, ro vhofholowa. Mara havhanoni a vha tshe natsho hetsho tshifhinga tsho ri vha ḓo tou nanga tshithu, vha tou vhudziwa uri ni khou ita hezwi. Havha vhathu vho vha vha tshi ḓiphina ngo imba na zwithu zwoṱhe. Ndi ngazwo vho bva na dzikatara dzavho na, dzi, na zwithu zwoṱhe na madennde avho na zwithu zwavho, uri khamusi vho ngei phanḓa ri ḓo tshi wana tshifhinga tsha uri ri lidze. Mara vho vha thubo vha ri, No! Hafha ni iti zwine na funa. Tshifhinga tshine vha ḓo vha vha tshi khou imba hezwi vha tshi vhuya vha ṅwala hezwi, ndi vhona ungari vho vha vha khou tou holedziwa, vha tshi khou tou hoiwa, vha tshi khou tou tambudziwa uri itani ha zwiḽa. Ndi hafha kha fo hune vha ri, Naa ri ḓo imba hani luimbo lwa dza Tsioni ri shangoni ḽa vhasili? Vho thubiwa, a vha iti zwine vha funa, vha khou kontrolwa hangei. Hei, na vhathu ro thubiwa, na vhathu ri khou tambula. Nṋe a thi ḓivhi uri vhone vho thubiwa kha zwifhio, na vhone a vha ḓivhi uri nṋe ndo thubiwa kha zwifhio. Hu na zwine nda zwi ita zwine a thi khou tou funa, hu na zwine vhone vha zwi ita zwine a vha khou tou funa. Vha khou zwi ita, vha nga vha vha khou zwi ita nga nyofho, vha nga vha vha khou zwi ita nga u ṱoḓa u takadza muṅwe muthu. Vho thubiwa, vhathu ro thubiwa. nga masia o fhambananaho. Physically ro thubiwa, psychologically ro thubiwa, spiritually, emotionally ro thubiwa. Vhathu ro thubiwa nga social media, vhathu ro thubiwa nga dzikhonani, vhathu ro thubiwa nga nyofho, vhathu ro thubiwa nga vhunna. Ai nṋe nṋe na nthusana vha khou ṱoḓa u mbudza uri mini vha ya nḓivha zwavhuḓi uri nṋe ndi nyi vhaḽa muthu vha tshi tou mbudza uri nṋe ndi bebeli ya bambiri fhaḽa fhethu he vhana ni khou mpfela vhona vhana nṋe vha vhudza nṋe mamphusana ai vha khou zwi pfa dziṅwe a malwadze zwiṅwe dza dzikhombo ri vha ro zwi itiswa nga nṋe He vhana, uyu munna afha badani u khou tou lidzela nṋe bere, u a nḓivha zwavhuḓi. A thi nga bvi, ende a thi ndi khou gidima slow zwino. Ndi vhunṋe, ndi a ḓipfa. A thi ṱoḓi u pfa muṅwe muthu. A zwi itei fhedzi, zwi itea mushumoni. Zwi ite na hanefha nga ngomu tshivhidzoni, na hayani. He vhana, Vha khou tou vhudza nṋe, nṋe. Ndi uri ndi vha ndo no ḓi dzhia nda ḓifha vhuimo ha uri nṋe muthu muṅwe na muṅwe zwi amba uri u nga fhasi hanga. Nṋe ahuna muthu ane a nga mbudza tshithu. Ndo ḓi sedza nṋe muṋe. Ende nda vhuya nda thoma u ralo ndo thubiwa ngori na thuso a thi nga ḓo i wana. Thi muṅwe na muṅwe ane a vha khou amba ndi vha ndi tshi khou mu nyadza. Nṋe na mphisana. He vhana vhashu vhaḽa muthu vha mpfa mini mara na vha ḓo vhudza nṋe zwiḽa zwithu na vhana hoima vhana zwino ni ḓo pfa ende thi ndi tshi zwi ita ndi vha ndi na crowd nyana mara ndi ndoṱhe zwi nga zwi tou ita ha vhuya ṱoḓa crowd ha ndi afho hune na u vha fhindula ndi ndi vha ḓo zwi pfa uri ya hoyu muthu o thubiwa vhathu ro thubiwa na nga social media dzi founu, internet. Hu na muthu ane eh, a nga kwata nga matsho a sina a sina data. Ndi uri hovhuḽani vhutshilo ha founu, hovhuḽani vhutshilo ha dzi data. Ndi nga ndi ndi sina hedziḽani data Ndi tshi khou kona u vhona TikTok, ndi tshi khou kona u vhona dziṅwe WhatsApp, ndi tshi khou kona u sedza zwithu kha internet. Vha ḓivha ndi nga muthu ono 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 ḓa ḓiraga, vha ḓo wana ndo neta. Ndi vha ndi si na vhutshilo ngauri a thi na data, a thi khou kona u vhona zwithu. Ndo thubiwa, kha nṋe a huna vhutshilo. A si vhoṱhe vhane vha ri vho hangwa founu hayani vha huma vha tshi khou tou humela uri hu ḓo dzhena khoḽo ya mukene. Ndi nga namba nda lenga u ya mushumoni ngauri ndo hangwa mini? Founu. Ende hu pfi mukene ṅwana u ḓo vha khou amba ndi khou nyaga u vhona kana ndi khou ṱoḓa u pfa zwa vho mukene. A thi koni u tshila ndi si nazwo hezwiḽani zwithu. Ende hezwo zwithu Na ri, Ndi si na hedziḽani dzi data dza hone, kana ndi siho kha fo, ndi uri a thi tsha kona u bva lune ndi nga vha na tshifhinga tsha uri ṋamusi ndi khou tou ri ndi khou vhala Testamennde Ntswa kana ndi khou vhala Testamennde ya Kale, ndi tou dzhia ngori a thi na dzi data ndi vhale heiḽani ndimana kana heiḽani Bivhili. Ndi nga si zwi ite. Vhutshilo hanga hoṱhe vhu vha vho humbela hezwiḽani zwithu. A thi tsha kona u tshila ndi si nazwo. Vhathu ro thubiwa ende hezwinoni zwithu zwi ita uri ri si tsha vha na tshifhinga tsha u amba na Mudzimu, ri si tsha vha na tshifhinga tsha u rabela, ri si tsha vha na tshifhinga tsha u ḓa nda vha ndi khou phuraktisa na vhaṅwe vhaswa ndi muswa. Ngani? Ngori ndi ḓo vha ndi tshi khou ṱoḓa u vhona zwiṅwe zwithu zwine zwi khou tea u thoma nga 3 ende mishumo ya vhaswa fhano kerekeni vha khou ri thoma nga half past 2 ende the way ine houḽa mugozi ṋamusi wa ḓo vha u khou ḓifha ngayo hai ndi khwine ndi tshi nga namba nda ita zwi amba uri vhone vho thubiwa. Vhathu ro thubiwa nga zwithu zwinzhi zwo fhambananaho. Vha funa Murenani. Nṋe muthu a vhuya a nḓivhela, mungani wanga a vhuya a nḓivhela, shaka ḽanga ḽa vhuya ḽa nḓivhela, ndo thubiwa. A thi tsha ita zwine nda zwi funa. Kani vha khou ri ndi ambe zwiḽa? Na uri a tshi tou sedzisa maṱo na nṋe kharali ndi tshi khou phamuwa ndi ḓo tou quiet. Ro thubiwa ende hafha kha u thubiwa vha mphe zwavhuḓi hafha kha u thubiwa na vhabishopo vha thubiwa na phuresidennde wa thubiwa na manedzha mushumoni wavho u ya thubiwa na mufumakadzi wavho na mukala wavho hayani vha ya thubiwa ha vha na zwine a thi ambi ndi tou nunu naho ndi khou zwi vhona zwo khakheaho ndi soko yes mara mbiluni yanga nga ngomu ndi khou zwi vhona uri mara ndi nga si ambe ngauri vha ya nḓivhela Ndi nga si vha hanedze ngauri vha ya nḓivhela. U ḓivheliwa zwi a vhavha ende zwi amba zwori vhone vha khou yo tshila kha tshivhi u swikela. Ndo takadzwa nga mesedzhi wa vhege yo fhelaho wo ri Mudzimu vha mushumoni. Mudzimu vha mushumoni. Zwauri ro thubiwa vha khou zwi vhona. Tshine vha khou ṱoḓa riṋe ri tshi tshi ita ndi u amba navho. Hezwi hu tshi pfi ri khou yo ḓisola, tshetsho tsho vha thubaho. Hezwi hu tshi pfi ri khou yo rabela, tshetshi tsho nthubaho ndi rabelisa tshone. Mudzimu vha ri ndi mushumoni, ndo tou lindela ni tshi ḓisola, nṋe nda ni bvisa hafho. Nḓila ya uri vha ri bvise thi ndi vhone vho ri sokou vha ḓivha nḓila nnzhi. Vhaṅwe vha vhathu ro thubiwa nga dzikhonani. A thi koni u ita tshithu. Mungani wanga kana khonani yanga a songo mpha permission. Vho no vhuya vha zwi vhona a vha ri ndi vha khou tsumbedzo dza kerekeni. Upfi u khou ḓa anniversary afha. Hezwinoni hu tshi ḓo pfi hu khou bikiwa, hu tshi ḓo pfi hu khou ḓo kuvhiwa malabi, hu tshi ḓo pfi hu khou ḓo kiḽiniwa, vha tea u vha vho vhofholowa. Vha tea u vha vho vhofholowa. Zwino hakeini nnḓa mungani o vha thubaho u vha na ene a tshi ḓivha vhutshilo havho ende ngauri vhone ndi mungani wavho a vha khou ṱoḓa u fhambana naye ndi funa ita mini ndi fanela uri ndi pfe ene Ende hezwinoni musi ndi tshi khou pfa ene, zwine nṋe nda zwi funa zwi amba uri a thi tsha ḓo kona u ita mini? U zwi ita. Ngauri mungani wanga ha zwi funi. Ende uri nṋe ndi songo lwa nae, ndi funa u saida nae naho a tshi khou ita mini? Zwithu zwa vhukuma. Havhanoni Vhaisiraele, ndi Vhaisiraele, havhanoni vhathu vha Jerusalema, Vho vha vho no ḓowela u dzula vha tshi rabela, vho vha vho no ḓowela u imba, mara zwino ngauri hakeni vho thubiwa a vha tsha tendeliwa u ita hezwo zwithu. Ndi hafha hune vho vhuya vha tou dzhia zwithu zwavho vha zwi fhahea. Why vho tou zwi fhahea? Ndi soko vhona unga vha khou zwi ḓivha uri nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha ri ḓo vhofholowa hafha fhethu ra dovha ra ya ḓiphina. Zwino havhaḽani vho vha thubaho vha pfe zwavhuḓi vha ri vhoiwe vhathu i ḓo ni ri imbele hedzinoni hedziḽani dza Tsioni. I ḓo ni rabela hoyu Mudzimu, ri ḓo tou pfa uri ni rabelisa. Vha khou vhona muthu a khou mu ṱongela, vha khou vha ṱongela vhone. I ḓo ni rabela hoyu Mudzimu, ri ḓo tou pfa uri na vhoiwe ni rabelisani zwavhuḓi vhuḓi. Zwa nkhumbudza Simisoni uḽani o vha o no nongolwa maṱo, nahone vhaḽa vhanna vho ita ngo ralo. Vha ri, Ḓo ni imba mani, itshi tshithu ndi tshilombo mani, ḓo ni imba mani. Mara vha khou tou koleliwa. Zwino na henefha vho vha vha khou tou koleliwa. Ndi ngazwo vha tshi khou ri, Ri nga imba hani ri shangoni ḽa vhasiwa? Ri nga imba hani ri tshi khou tambudziwa? Ri tea u imba ro ita mini? Ro vhofholowa. Vhathu vha ya tambudza, vhathu vha ya tambudza. Zwino uri hafhanoni shangoni ri ḓiphine, ri tshile ri tshi khou ḓiphina, ri tshile ri si na tshine ri khou u ofha tshone. Uri heyi nnḓu i ḓo wa, u i vhona i tshi kha ḓi tou thoma nga muthu, u songo wa i fhaṱa ya ya nṱha. Uri hafha fhethu hune ndi khou dzhena hone a thi nga bvi, nda dzhena nda dzhena, u zwi vhona u kha ḓi tou thoma. Zwiṅwe zwa hezwi zwithu muthu a nga ri a tshi ḓisa a tshi ḓiambela a ri nṋe ndo itiswa nga vhusiwana. Ndi ngazwo ndo dzhena hafhaḽani fhethu. Ende vha vhuya vha dzhena a hu tshe no bva ngauri vha vha vho no thubiwa, vha vho ḓivhela vhathu vha vhathu zwithu. Vhone vha bva vha ya gai ngori vha ḓo ri ambulula. Mara hu hone fhethu huthihi fhedzi hune vhone vha nga vha vho pfuma. A u ṱoḓi tshelede yavho. Vha nga vha vha tshi si wana, a u ṱoḓi tshelede ya muthu. Tshine tshi khou ṱoḓiwa ndi mbilu, uri vhone vha songo thubiwa. Tshine tshi khou ṱoḓea ndi u tou amba fhedzi na Mudzimu. Ndi u tou amba fhedzi na Mudzimu ri tshi khou tevhedza zwoṱhe, milayo yoṱhe ye vha ri fha yone. U fhirisa uri ri tshi tou zwi ḓivha, ro zwi vhala, ri yo takadza muvhi Sathane Diabolo. Muvhi Sathane Diabolo u ya tambudza. Ende vha ḓo ḓifhelwa vha tshi tou thoma fhedzi u dzhoina hezwinoni zwithu, vha vhuya vha thubiwa vha dzhena nga ngomu. Zwi nga zwa zwa vho riṋe kale ri tshi khou gudiswa fola. A zwi na thaidzo tshi khou gudisiwa fola, vha ḓo ni rengela vha ni fha na mentshisi na ya na ima murahu muri mukene kana murahu thoilethe nkene vha ni laithela vha ni gudisa na zwa uri uri vhu bve nga ningoni uri vhu bve vhu tshi khou rwa dzisekele so vhu tshi ni rwa so futhi. Ha kha vha ḽi kha vha ḽi dahe fhele vhege. Thi ri vhona dzhena. Ah, vha funa u tou ḓivhonela vhone muṋe. Tshivhi tshine tshi khou bva fhano khou bva ḽiṅwe ḽivhi ḽihulu nga maanḓa ngori thiri zwino vha vho phasaka ende a vha na tshelede vha funa u ita mini vhone vha funa vha tshoḓegela yone vha rengisa vho thubiwa a vha tsha kona u ḓi ita mini u ḓi controla Vha funa u tswa tshiṅwe tshithu uri vhone vha wane tshelede ngauri vho thubiwa. A hu thubiwi ṅwana fhedzi, hu thubiwa na vhakegulu na vhakalaha. Vha ya thubiwa na kha tshelede dzavho dza mundende. A vha a si tsha kona, a si khou tou funa ene muṋe, a tshi khou tou kombetshedzea. Mara vha hone vhe vha zwi vhona uri madzanga oṱhe a heḽi shango ri nga si a fhedze, madzanga a heḽi shango ndi manzhi. Vha shavhela Murenani. Kereke dzo ḓala ndi nnzhi, u tou funa uri u ya kha ifhio. U nyaga ya dzisutu, u nyaga ya yunifomo, u nyaga ya zwilidzo, u nyaga i si ya zwilidzo, u tou funa. A zwi semelwi muthu u fhirisa uri nṋe ndi dzhie vhutshilo hanga ndi yo takadza mungani wanga, ndi dzhie vhutshilo hanga ndi yo takadza manedzha wanga, ndi dzhie vhutshilo hanga ndi yo takadza phurintshipala wanga ane ndi ḓo ri ndi tshi bva a ri ṋea hangwana zwino, ṋea hangwana zwino, ri ya phanḓa. Vha ḓo ngwana vha sokou nga vha sa mpha 5 rand ndo sokou sema mani. Ndo ḓaḓa ndi sa ḓivhi uri ndi itani vhutshiloni mara hu hone fhethu huthihi fhedzi ndi Murenani. Murena vha ri nṋe ndi khou shuma. Ende Murena vha khou shuma. Vha ri Murena, vha ri Murenani vha eḓela khofhe. A ri lali ri tshi khou humbula uri ro thubiwa nga zwithu zwikene. Vha ri Murenani vha vuwa vha, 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 vha vuwa vha tamba naho a muthu vha wana a tshi penya, naho a mutshena vha wana a tshi penya. A hu na tshiṅwe tshithu tsho dzhenelelaho khae. Ha kombetshedziwi u ita zwiṅwe zwithu. Nebukadanetsara o vha kombetshedza havhanoni vhathu. Ende vho tambula ngauri vho vha vho thubiwa, vho vha vha sa ḓilangi. Mara ngauri Mudzimu vha mushumoni, o lovha houḽa munna. Khosi Korese ya vha vhofholola. Na, na nṋe na vhone kha tshifhi tshine ra vha khatsho, tshine tsho dzhia vhutshilo hanga, a thi tsha kona u ita tshiṅwe tshithu. Hu nga vha hu zwikolodo zwanga. Murena vha hone. Hu nga vha hu mungani wanga. Murena vha hone. Murena vho lindela riṋe. Vha khou ri vhona. Vho ri ḓivha ri sathu bebiwa. Vha ḓivha na hune ra yo fhelela hone. Vha funa Murena. Kha vha ri ndi fhedzisa heinoni mafhungo nga mafhungo ane a vha kha Yeremia 29 a no kona u vhala ane a kha ḓivha na maṱo a mbalele yone. Yeremia 29 12 to 14 kana vha ri ndi vha ni ḓo mbidza na ya na nthabela Nṋe nda ni pfa. Murena vha ri naho ro thubiwa, ri na maboko afhio na afhio, ri si tsha kona u amba, ri si tsha kona u tshimbila, ri tshi ita zwithu zwo ri zwi takadze vho mukene, ngauri nda sa ita zwa vha takadza, nṋe vhutshilo vha nga nndifheli. Murena vha ri mmbidzeleleni, ndi ḓo ni pfa. Ni ḓo nṱoḓa na nngwana. Vha kha ḓi vha vho wanalea, Murena. Vha ṱoḓwa nga nḓila-ḓe? Vha ṱoḓwa nga u rabela. Vha ṱoḓwa nga u ḓivhudza uri nṋe ndi khou bva. Vha ḓivha hu na vhathu vhane u a tata wa amba na u a tata u a tata. Hu na vhathu vhane Ndi sokou tou thoma nga zwithu zwo ḓoweleaho, u vhuhadzi kana ha thuno ya vhuhadzi u khou rwiwa na ṱifuṱu mara ngauri ndi mampishana ḽi blind ḽi dambanje ḽi a gwaza a nga si mbudze a nga si khakhe musidzana a vhudza nṋe wa zwi ḓivha uri ndi ḓo vha itani. Ri khou ṱoḓa honoyo ane vhone vha tshi muṱa vha tetemela tori heyi vha tetemela vha mu vhudze vha ri ṋamusi nṋe ndi khou ana ndi ri nṋe ndi khou bva kha inwi ndi khou bva vhuthubwani ho tambudziwa ndo ima khezwi mbulayeni na inwi ni ḓo fa mbulayeni ndo neta ngauri ni sa mbulaya ṋamusi na matshelo ni kha ḓi mbulaya ngori nṋe ndi funa dzula ndi khou ita zwine inwi na amba fhedzi nṋe nda tata nda nga ndi khou ḓiambela zwanga murena vha ri nṋe ndi hone nṱoḓeni vha ri nṋe ndi kha ḓipfa haleluya i tshi ya phanḓa ya ri ngauri ni ḓo ni ḓo vha no nṱoḓa nga mbilu dzaṋu dzoṱhe A thi nga hani u waniwa nga inwi. Ndi Mudzimu vhane vha khou amba. A hu na muthu ane a nga vha ita tshithu. Kha ri bve vhuthubwani vhathu vha hashu. Kha ri bve kha zwithu zwine ri khou tou kombetshedziwa hune ri ngeno nṋe ngoho ndi a ḓivha. Murena vha ri ndi kha ḓivha wa u wanalea. Tshine tshi khou tou ṱoḓiwa fhedzi kha riṋe ndi u rabela. Wa tenda uri ndi khou dzula. Hezwi hu tshi pfi ri khou ḓisola, heiḽa thabelo ndi a i funa. Hezwi hu tshi pfi ri khou ḓisola, wa tshi dzhia tshiḽa tshithu tsho u thubaho wa ri ndi a ḓisola. Vhathu vho thubiwa na nga nyofho. Mvula yo vha i khou nga yana madekwe ngauri zwiṅwe zwibigiri zwi vho ṱomawa kha nnḓu tsha tou khakha tsha ri tha thiri ndo no dzula ndo thubiwa nyofho dzanga ndi dzo uri hu na vhaloi tsha tou khakha tsha ri tha o swika matshelo ndi tshi vuwa ndi funa ma ndi khou ntsha 500 randa ndi khou ya kha ngori ndo thubiwa ndo thubiwa a ndi ri ndi sokou ofha tshithu ndo thubiwa nga nyofho murena vha ri nṋe ndi hone A ri lenge vha vha a vha nga lali vho bebiwa nga zwiṅwe zwithu na Nebukadanetsara o balelwa vho vhofholola riṋe ri vhone vhane ri nga balelwa u vhofhololiwa mudzimu kha vha tonde mudzimu kha vha shudufhadze vha laṱe zwoṱhe vha tende uri hezwi zwo nthubaho nṋe ndi khou rabela mudzimu a ri ṱaḓulu mudzimu a no pfa u ḓo mpfa na nṋe nda tshila mbilu yanga yo vhofholowa amen.